Ano hwnwi mani kwrwi khe da hwnwi ang kabo. Tei kisa kwthang tongna muchungmani. Gwdwna o sogwi tongkha bo, yang twi khe kwsa kotorma wngwi sogwi tongkha. Ekdom mar wng tongkha. Chwng yang twi kok salai sini. Ayang naisik sidi. Yang phaisi do. Obo tamni bagwi gwdwna o je sokmani. Poila o. Sotonwi sai mano, teisa. Poila o twi ma wngo hwnwi nai operation khlaijak kha. Operation khlaijakmani pore taisa robogwi phaio. Tabuk robogwi phaikha hwnkhe bonaji rok rwkha. Bonaji rok rwmani hamya. Silcharo thana hwnwi Silcharo thangkha rana hwnwi. Amse aro chwng talangma se 1.5 lakh se rang talango. Ranani sanma se 2 lakh rang sanjago. Khalai maya wngwi phirogwi manya. Bithi simi rohorkha, bithi rohorwi nai, abono chamani hamya tabuk phano. Bwswk balok kha? Mas kaisa kakhana. Puila twi wngmani? Ani pore operation khai khe hai thangkha? Tabuk tam boma hai wng tong nini omo sada sa. Boma hai wng tong. Dobo donongo yobo yogo. Mai rok khe chajama totra o totra bwlam bai kwrwngjak da nini abo? Totra bwlam, totra bo kisa bele bele tongo. Tobo ang twrwk twrwk khe mai kepeng khe chao kisa kisa khe. Tam ruk hinwi sa nini mo? Tiuma da na onyo da? Tiuma. Bo to puila tiuma hinwi se rajak na le? Borok bo doctor bo tiuma no hinwi sao. Hwnkhe tiuma hinwi samani. Tabuk hwnkhe borok kwsa wngkha ni, hejai hinwi sao. Hwnkhe tabuk khe tamo sa? Nini mo hamnai jat da, hamya jat da, doctor khe tamo sa? Tangwi o bahai hinwi se photo phunuk phika. O je bahan puila phuru, omo khe bahan kokjak da? Bahan kokya aphuru kwsa kwrwi. Hwnkhe kokmani pore o doctor ni photo phunukha? Phunugwi kya. Tamo hwn? Tini mano hwno borok. Hwnkhe ras rakha hwnkhe boron phai phisa tai? Phai phiro tangwi jani. Acha, omo details tei kaham khe sab saiman norok to saiman phai di, phai di. Base kok salai sini do. Je omo tamo wngmani? Puila tirma hwnwi bo oroni Somendra doctor, wngkor rwkha hwnkhe borok refer rwkha. Hwnkhe wngko bai khlai kha ta, wngko GB twlangwi. Hwnkhe hamya. Borok tamo hwnwi sa cancer wng thangkha. Abono thwi porikha rwui aro twlangkha. Ta kaisa jaga twlangwi borok naikhe wngko aro rwdi. Aro refer hokha ta borok cancer doctor o. Hwnkhe chwng aro wngko aswk wngko tongmaliya ta. Acha, puila tiuma hwnwi ne bo operation khairmani tabuk khe cancer wng thangkha? Cancer wngkha hinwi sao borok. Hwnkhe tabuk tamo khe hamnai? Abono ta wngko Silchar bo twlang thangkha. Aro bo kun khlaimaya ta. Rang simi sano, ko bithi simi 3000 taka no ri hokha borok. Bo rang khe tamni bagwi san? O operation khlaina khe aswk nang khe tei kok swma yang thana puk. Erok ni sao ta hwnkhe chwng phirok phaikha ta khlaiya ui. Acha, onyo jaga to tei cancer, oro simi se cancer wngkha na le? Aro hinwi sao ta borok. Tei kun jaga barya khna le? Tei barya. Hwnkhe bo hamri de narwk mano hinwi sa? Aborok, abono chwng saimaliya ta, chwng tongliya hwnkhe aro. Ni tabuk nor tabuk doctor no phunuk nai phina da? Abono ta phunukna nang tong ta. Rang khe bwswk san? Borok de? 1.5 lakh, 2 lakh rok san tongo ta, haikhe tei se kwchang phina po hinwi sao borok. Operation khai khe tei se kwchang phinai? Hwnkhe totra ni no kuisi ma tonai hinwi sao ta. Nol bai? Nor tak ta mansuk laikha? Hwnkhe chwng puisa rok kwrwi hinkhe ba nogon phai ma tong phaikha ta. Ihi tau tam khlainai. Bini omo do tabuk cancer se hinwi sajago hwnkhe. Rwja saidi tongkha, bahan omo kulisai tongkha. Agi to chikono, khe tabuk robogwi phaiphikha ta. Nor tabuk tam khlainai bono? Amo chwng rang puisa bo kwrwi khe tamno khlaima sinai. Mo hai hinwi tonglaikha ta nogono. Tabuk khe. O bonaji rok potre porok theka hai rok wng tongkha. Bono. Ahai nogo tonsinai na twlangwi naiphinai. Kebno sanwi khangwi para bai bazar hujar jekunu jaga khangwi nai obo hai khe rok de teisa phunuk pinai nai khe yakar risinai. Kono aro sana bo tamnani hai bele buino samno jan mana bo chwng sanjak ya tei ko. Borok kwthang do, hindi si bwskang phaisi dako. Borok kwthang do hai khe nai tonmai ya bele. Abo to haino nai bo tongmai sa. Por nai naisukha yang yang guri. To samni mene rang puisa bo kwrwi hinkhe. Haikhe ma tongkha ta nogo tabuk nogo. Khe bonaji rok de hamna hwnwi aborok bo bogwi nai. Haino pot pai tongsukha ta. Thana agun maso wngmani, agun laikha tabuk bisa se lai tongkha ta. Agun maso puila first khlaijago ta aro. Tabuk norok last final norokni uansukma ta sai khna rwchidi. Tabuk norok o hamyano twinai tamo uansuk? Nogo da ton chinai, haikhe no da bwthar chinai, haikhe no da kosto khlai ton chinai, na bono jekunu tongmani je nokni manwi tongmani jotono phalwi tisa naiphinai, tamni uansuk bwkha, nor tam bwkha twi tong tabuk? Tabuk tamni uansuk, abono ta chwng puisa bo kwrwi khe hwnkhe ba, haino tongra kha ta, bathagwi ma tongkha ta. Puisa rok kwrwi khe mal mata rok phalbai kha, pot paisukha ta, hwnkhe nogo ma tongkha ta. Nole tam hinwi tong? Naijana da muchung phiko boma hai, nor tam uansugwi tong? Ang kwthang tongna muchung to taisa. Kwthang to tongna muchungwi tongo, hai phano tabuk tam khlainai? Ano sa, ani bwsarok, ano je khlai twi, ano khlai twi, ang sai manliya. Thwina tongkha thwisi tong, thangna tongkha bo thangsi tong. Ani uansuk ang thwkhe thwipa thangsi tong hwnwi nai. Bo do cancer wngkha, puila tumor tongmani tabuk operation khaimani pono cancer wngkha. Khe chwng do khwnao cancer wngkha hwnkhe tai no uansa tei hamani kwrwi, cancer wngkha hwnkhe this thwio hwnwi chwng khwnao. Khe bini abo daswk bari sukya kho, totrao simi se, sadi simi se, onyo jaga bari kho. Tam hinwi uansugwi tong? Amo nanya hinda. Rang puisa rok kwrwi, abo bagwi naimaya wng tongo. Bini o kwsa dunukjakma rok no horogo belai chirikhogo ta, hwnkhe o dunukjakmani bagwi chirikhogo ta. Hwnkha hwnkhe amno chwngbo bwkha jala nang bwle yang nok gana gini rok amtwi khnakha hwnkhe bini doctor rok naijaknani phano rang puisa kwrwi kha bongni nok nukhungo agi mal mata tongmani bebak no phalwi naibaikha. Hwnkhe tabuk khoksa phano kwrwi kha bebak no mal mata rok kochok baikha hwnkhe amono lukurokni thani omono ta chubachu sanmani kisa. Khairokjagwi kisa rw phaikha hwnkhe ba chao ta khoksa khoknwi phano boni sak kisa hamya nainani abono lukurok thani aswkno sana muchungo ta. Acha. Hwnkhe norok je hor horo norok chirikhokmani khwnao hinwi hinmani hwnkhe abo wngkha somoi somoi da bo hai khe chirik chirik khok nai khe daily daily horo da omo hai khe salbrum brum talbrum brum abo hai khe da khlai tong bo kosto manwi tong? Tabuk age puila phuru hwnkha hwnkhe omo hai khe aswk wngya, tabuk 3-4 mas hai wngkha na, aboni thai khe tei bariwi ta khe daily mang chirikhokma hai wngwi tongo ta, chirikhogo ta. Hwnkhe horo daily thwimaya ta, mane khe thukha hwnkhe no thunai khe no thwi oro, thwi kwbang kwbang phaio ta, hwnkhe bo thwi se maya aswk mang se maio, omo hai ta. Khajang tabuk tei bungsong chwng khanai mankha. Bini omo mar wngsukha. Ang to hamnani no muchungwi tongo. Horo tam tam bahai kosto wng, bahai khe ma thu, bahai khe cha phuru tam wng, abo bebak sai horo, horo thwi maya, rokoi bo maya, rok kisisa rogo kha khe thwi phaio, mwktwi bo phaio, hwnkhe kisa pan ma rogo, achugwi rok ma tongo, kisa bachao, salo hwnkhe kisa satung tongkha hwnkhe kisa misa satungo phaio, hai hai bisina thangwi rokoi no mano hwnwi rogoio. Age khe taisa berai rok phan tong nokhla rogo. Tabuk hwnkhe bisima bosong sa bai nai. Chwrapsa achuk tong phano rokona muchungo. Rokokha hwnkhe bo thwi phaio. Aswk khe jala wngsukha. Aswk jala wngwi nai ang. Thwikhe thwi thangsi tongni rok ma kabo. Hamna tongkha ba ham. Hamna kwrwi khe da ang ba. Ano hamnai manwi kwrwi khe da hinwi ang kabo. Tai kisa kwthang tongna muchungmani. Ang bo tongthokni mano tabuk. Khajang tabuk buksong, chwng pailai sinai, tini bagwi aswk lai sinai, jotono hambai. Nini amano tabuk norok tamo khe hamrwna hinwi uansugwi tong? Chwng to hamrwna muchungwi tongo, chini to rang puisa rokbo kwrwi kha, bebak mal mata tongo, bebak phalkha, musuk mangnwi tongo, musuk bo phalkha, tabuk buini si bagan nai tongsio. Hwnkhe babuni bebsa khlaima rokbo bebak rang khoksa pan kwrwi kha, tabuk nogo haino kwlaijak, hamrwna muchung phano hamrwi manliya, lukurok chuba kha hwnkhe simi si mansinai. Nini amano doctor rok khe bachinai jat da, hamrwnai jat, hamnai jat da, hamya jat hinwi sai rw? Bor khe to rang nangnai hinwi sao, hamrwnai, hamnai hinwi sao ta. Cancer phano hamnai? Hamnai hinwi sao. Hwnkhe chini thani chwng tabuk kun phano kwrwi kha, mane rang puisa rok bo khoksa phano kwrwi kha, chwng lukuni thani khoksa khoknwi phano mankha hwnkhe chwng taisa amano doctor twlangwi nainai hinwi tongo ta. Nini ama doctor last twlangwi phunukmani abo ta tini bai khe bwswk koi din kha bo doctor man phunukya? Prai no balukha 2-3 mas haino wngwi tongkha. Aro aro mwtai bo hwnwi naikha, aro aro bo rang baio khoksa phano tabuk khe kwrwi kha, haino nogo khiklaiwi ma tongkha ta. Omo khe torsai tongkha, puila phuru mwswk torsaya na? Puila phuru mwswk torsaya na le? Puila phuru hai khe puila torya. Soman tongmani na? Puila tam boma hai wngra nini o? Puila budul wngwi phaio. Hinkhe torwi phaio hinkhe ba operation khlaina nangnai. Khlaiya. Aphuru hama rok kuphung? Hama kuphung ya, tabuk se kama kuphungo. Totra rok kuphungo tabuk khe. Hwnkhe aphuru hama se kuphung ya hwnkhe tamni bagwi tubu torsaya kusubu ya hwnkhe tamni operation ma khlai? Toro, torkha hwnkhe khe Samindra doctor bai naijak naimani nini ma rana nangnai hinwi sao. Hinkhe bo phone number rok rwui nai Agartala o doctor ni bumung rok sainai bo bai malai di hinwi sai rohoro. Hinkhe bo bai phone khlainai thangwi naitugwi nai operation khlaina nangnai hinwi nai operation khlaikha. Amse tabuk hai hai rotogwi rotoni phaipi robogwi. Hinkhe borok taisa thangmani Kenjai hospital o borti wngdi hwno. Kenjai hospital o borti wngdi hwnmani rang rok kwrwi kha. Omo operation khlaima se rang paibai sukha. Laisu o thango. Hwnkhe mane 1 bosor laisu laisukha. Hinkhe tabuk hinkhe rang paibai sukha. Bagan bo phalka, musuk bo aljor se phalka, wak bo phalka. Bebak no phalwi naibai kha chini jora twi le. Bwsa rok bo chuba bai kha. Kisa misa takhuk bo chuba bai kha. Silchar o bo thangkha hinkhe ba rang bo paibai sukha. Tabuk hinkhe bona cherwi tongo. Hinkhe thangya tongkha ba. Nukjak ba din din. Komong ya, komong ya. Odong dong, odong dong mang. Donong na hinkhe hain thwi twi thwi twi. Thwi khe thwi thang khe chakha mo hwnwi ang ma hwno. Asa kosto khe tongwi manglak kha. Kwthang wngwi tongma ba. Jala khlaina bahai khe tongsinai hinwi nai. Hwnwi no horo bo thwi maya, salo bo thwi maya. Kamung no tongnani ang. Dogan jani rwngma manjakha. Khe khajang dak tei buksong norok nukkhana. Puila o hwnkha khe bini bo thik no tongmani, tumor abo operation khlai thani borokni tabuk cancer wngwi thangkha, hwnkhe borok tabuk anwi ringmani karon khe bono boni jaga jomi phalbaikha, nokni joto manwi khwnwi phalbaikha, chini tong hwnwi le bwswk tongnai ba Tiprasa rokni jaga jomi rang rwi tong hwnwi bwswk tongnai ba kwrwi. Aswk gwnang kwrwi Tiprasa rok. Haino tin nok tangman dorop abo hai rok mangsi. Abo haino borokni nok bo tini abo haino paibaikha. Paibai sukha hwnkha khe tabuk jala pura tongman sukliya hwnkhe borok naijakna muchungmani hamna muchungmani bagwi norokni thani yaphama phiyalkha. Norok chubana muchungkha hwnkhe bono naina muchungkha hwnkhe oro phaimano omo wngkha Pailabanga. Anjali. Buchiliya? Anjali. Anjali. Para bumung Radha Mohan para. Pailabanga omo area ni bumung si. Pailabanga phano toro, Pailabanga phainai Radha Mohan hwnkhe Anjali hwnkha kheno bini oro phai man phainai. Norok nuk phainai. Hwnkhe norokni phone number rok ma da man? Samni phone number. Norokni phone number. Ang mukhosto maya ta. Sab man. Eko ani bwsarok mano. Phone number kisa sai sidi. 9366310658. Oboni number na? Call khlai khe call khocha di do. Bui norokno call khainai je naina muchungnai rok. Je bono naina muchungnai rok, bono chubana muchungnai rok, oro call khlai di. Hinkhe bini obo ekdom mar wngwi tongkha. Totrani bahan phulisai phaikha. Yang do norok sing nukha. Hinkhe tabuk borok naijaknani bagwi norokni thani kisa swk suda chubajakno hwnwi norokni thani sanmani. Bagwi ang borokni account bo ang ri rwano last o, norok chubana muchung kha khe aro chubai mano. Tini bagwi aswk laisinai, jotono hambai.